Zaŋ bini mini kuriti maa yaa. Eh? Ma. Chɛ bimbo polo. Ma. Naam. Yɛrila yɛltɔɣa ka di ti gari yi tɔri ti gari ma. Ba. N dana. Ba. Ka bula n bala maa. Ma ma ba nyuma. N dana. Ai. Ba. N dana. Ka wuli alama Ba. N dana. Ba. Ba Isma. N dana. Ba. Wula bɛ yoma yɛn fa ti ba. N ku ko nya n ko jɛli. Ba. N dana. N dana. Ŋun bɛ yoma yɛn fa ti bahi. Ba. Ba ba. N dana ti ma Ba ko niŋ la. Ba nyuma ma nyuma. N dana. Nyuma nyuma. Yɛltɔɣa bɔ n paami ŋun bɛ yoma farima bahira. N Ma. dana. N dana. Ba. N dana. Ba. N dana. Ba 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 Isma ba. N ku tooi wum yɛltɔɣa. N dana. Ba ba. Nyama. Ma. N dana. Ba. Yibili yinyango, okonang. Yibili yinyango, katale boko tumtunia. Fun City 1 and 2. Fun City. Ndesanda. Nan da so o ninsal si fani. Fun City 1 and 2. Tun ku zombili shɛm ŋɔ maa, ti zombili tarigi m-bala. Ti ti na mali luɣ shɛli ti ni yɛn kpi n-tooi nyɛ sɔŋsim n-ti m ba. Ŋun kuli lɛbigu jankuni ŋɔ o dola kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. O ni gbubi buɣim shɛli ʒiya yaa din niŋ din taagi mana daa. Ti yɛla nim yɔɣa din nyɛli. Nyini n-nya bidib kum ka bɛ tooi timda. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, a nyɛvili tarigi shee ka a ku ʒiya maa. O paɣa, niŋ ma yɛda. Bɛ niŋ yɛda. Bɛ nasara. Fun City 1 and 2. Ma. O fiɛbila akpa. Akpa kire kire. A kire kire yaɣari. To n yɛn yɛlami Dagbaŋ ŋɔ zaa bukpahinima ban nyɛ bɛ yaanima a yi bi mi nyin baŋ ma. Fun City. N yɛn dim bi varisira yi ku yɛn dim n timdimi. Fun City 1 and 2. To yɛn yɛlami a yɛn niɣi maa n guma n kɔhiri ba shɛm to naɣ pia ni ayi bela niɣi maa puuni n yɛn yihila niɣi maa. Naa, n ba mi. Hey, biwa zaa bi maagi a maŋa din ti kanna ni din kari din kana ŋɔ. Fun City 1 and 2. Fun City 1 and 2. Yeah! Fun City 1 and 2. Yibili yinyango, okonang. Yibili yinyango, katale boko tumtunia. Yibili yinyango, Katale boko tum dunia. Dana min do kuni biao. Ma paani do bembala. Ka bi diɛmda chaali ka di ti zaya ni di wurim daŋ ka di ti zaya ni di ŋmam daŋ ka di ka tiŋdam apɔlatina yi dana dunia ka di ka tiŋdam apɔlatina bahi dana yoli ka shɛli zuɣu doo ku nyɛ biɛɣu zuɣu ka shɛli a bia doo ku nyɛ biɛɣu zuɣu kpalinkpaa ayanim ni zana nyanga kpalinkpaa ayanim ni zana nyanga domini a bi di an yo dana pala ŋun yɛn bahi yoli dana pala ŋun yɛn pooti dana ni nyɛ alaafee doo kpalinkpaa ayanim ni zana nyanga ayanim ni zaba zuɣu. Nda bi yɛla. Ka pa nyini ka naɣila ŋun yɛn tum lala tuma ŋɔ a gasheeku. Nda bi yɛla. Idi pa. Ai. Ko ba maa bɛ ya. O bɛni kpalinkpaara bi yɛn ni ni nya ka n yɛli ya dana ni nya ka o yɛli doo ku neei biɛɣu ni nya doo ku neei biɛɣu bɛ yiŋ diri saɣam nyini n baɣa yɛla an kuli gbaagi daja ma yɛla na o bia ŋɔ n chiri ni. A nyɛ ya a mi ŋmaa to ya a nyɛ ya a mi ŋmaa to. Bibili yi nyaŋɔ boko niŋ bibili yi nyaŋɔ katali boko tum dunia. O n ba wo naa zuɣu Dagbaŋ biɛni n yɛra gbaŋ ni zaɣ ŋɔ bin chaŋ sabi kpahana o ni doo bia Naawuni zuɣu ka o labi na bɛ na ma ga ka tiŋdam chiri gba mɔɣa puuni ma ni ʒiya ŋɔ maa Naawuni zuɣu dabiɛm yɛn ti ma yɛli ka n kpa n ʒiya ŋɔ maa fo gɔɣa mi a nyɛ din ka niriba va ka lari la ka di ti nyɛ kubu yɛltɔɣa to a nyɛ ti ʒi ʒi shɛli ŋɔ maa Naawuni zuɣu tin bi zo yiŋ zaɣ zaɣ yiŋ ka ti bi yi a gba to di zuɣu yaa Naawuni zuɣu ti zom yiŋ A zuro nyaŋ o kana. Ma ga ka ti niŋ zom Naawuni zom ti duma Naawuni zuɣu chɛma Naawuni zuɣu man daawo mi narim ti kana la zom Naawuni zom Naawuni zom Naawuni. Naawuni zom Naawuni marika tiri ti niŋ n bi tɛhi ni din daa ti kana shɛm maa di daa ti kana la laribilifu ŋɔ ka tiri a kuli la ka di ti nyɛ a ni doli n dabisili marika ka tum daŋ zom Naawuni. Katale boko tum dunia bibili yi nyaŋɔ boko niŋ bibili yi nyaŋɔ katale boko tum dunia. Bin ku booni a ba kpalinkpaa kpalinkpaa a mi la sɔŋ Yi ti zɔri waa ni ti yin yɛri chani gindi yiŋ ŋɔ. Ka o ku ka o niŋdi shɛm. Man bi nyɛri ka tinsi nim yira n-zaŋdi bɛ bihi kana ka o ti tibiri ba. Ka o ku taɣi ti kɔŋ o dapali ŋun tibi. Di saɣiya. Taɣidi. Yɛltɔɣa fiila gba ala di shɛm maa. Ku chaɣiri zaŋ tariga. N waya o bi mi o yɛn di ka yɛn ti mila ku chana ka yɛn kuli mi a yɛn zaŋ ha ka shee ka ti diri fiila chana. Ku chaɣiri zaŋ Di wa fiila ka a ti yɛn di. Ka di yina a noli ni. Bɛ ŋɔ Di saɣiya di saɣiya di maa n yɛli ka di wuma wula yɛltɔɣa n bala. Tinsi nim maa gba n ku Di tibiri maa n saɣiya. ŋɔ laa n ku nyɛli ka di yiɣisira. Di Man yɛli nyamla yɛm di maa nyam yi nyama galiga ti ku ti yɛn doli la ŋɔ di pili ŋɔ n di fiila Ko shɛli miri ka maa. a lan nyama ŋuna. Ko miri ka a lan nyama ŋuna ka lan chani ya. Wa to fuɣima nima. Kama a bi mi a yɛn di fiila shɛli yin chɛla ka bi yɛ ka na ti gbɛ niriba la ti mila ku n zabim to a ka a yɛn di fiila shɛli yin chɛla yin kulima wula. Di zaŋ yɛn nyama man yɛ yɛ kuli yɛn yɛ yi baaba yi chaŋ ti gbani n yɛlo di ba mari naam o ni o gba Ti ku yɛlo chɛma ti ku yɛlo. To chɛma. Amaa taɣidi. Di ku chɛ kaman ti ku lan chaŋ shɛli polo. N wa niriba pa din bɛ wula ka ku paai ŋuni din paagi a gba din lahi paagi di fiila Di ka paai ma ka n zaŋ pahi na. Dana min doo ku ne biɛɣu ma paɣa ni dobi n bala ka bi diɛmda chaali ka di ti zaya ni di wurim daŋ ka di ti zaya ni di ŋmam daŋ ka di ka tiŋ dam apɔlati na yi dana dunia ka di ka tiŋ dam apɔlati na ba dana yoli ka shɛli zuɣu doo ku ne biɛɣu zuɣu ka shɛli a bia doo ku ne biɛɣu zuɣu kpalinkpaa a yaannim ni zana a nyaaŋa kpalinkpaa a yaannim ni zana a nyaaŋa a bi di a nuu dana pala ŋun yɛn baai yoli dana pala ŋun yɛn pooi dana ni nyɛ alaafee doo kpalinkpaa a yaannim ni zana a nyaaŋa a yaannim ni zaba a zuɣuya. Dana. Dana min doo ku ne biɛɣu ma paɣa ni dobi n bala ka bi diɛmda chaali ka di ti zaya ni di wurim daŋ ka di ti zaya ni di ŋmam daŋ ka di ka tiŋ dam apɔlati na yi dana dunia ka di ka tiŋ dam apɔlati na ba dana yoli Na. Na. ka shɛli zuɣu Alaafee. Mba, yiŋa ti mini m ma so chani m-bɔri Ghana shee. N-ti nya o ni do yili shɛli guli nyaaŋa gbihira. Yɛlimaŋli ti mi ni sa n-nyɛ o yɛla sa niŋ ti yoli pam ka ti tabi tuhi ti sambani polo bee wula ka a nya? Biɛhi kuli ti ku tooi ti ku chana bi tuhi ti ni ka ti baa nyɛ kpalinkpaa ni o yili che o maŋ kpalinkpaa boli gba ni di naa so ni o bia gbaai doo ka o kɔŋ o tibi maa di muɣisi pam baa. Baa be o tibbu nyaaŋa. Eh? Salima! A yaa salila la? Eh? Bia bɔri ni n kpɛhi nyin salima yin yɛri ka tiba ka a nya. Eh? Bia yi bɔri yi niriba ayi ŋɔ maa n kpɛhi yin yɛri ka tibiya ka yi nya. Eh? Yi maŋmaŋa yi nyaya bɛ ni zaŋdi yin yɛri kanna yili ŋɔ ka n tibiri ba ka bɛ zaŋ barinima na ka n tibiri ba ka bɛ kanna ti kpɔri ma chani tinsi ni ka n ti tibira bɛ o ka yi taali yi ma n ʒini ka timiya bahina ni yi kana ti tuma bee ni n piɛla bahina ni yi kana ti wum noli ni bɛ o eh to yɛn yɛliya mi Yi tariga n bahi ba. Yuŋ la ti sa bo dana ashee ti nyo ka o doya gbihira. Yi ni ko n yɛli ma shɛm bala. Di zuɣu n baa lihi di zuɣu. Amaa yi ti ka hali ka yi yaa ti saɣi ka yi bɔhi ni bɛ o tibbi nyaŋ ma ŋɔ maa. Ka bihi noli ka yi mali maa. Isimya! Chamiya! Taka diri ŋɔ. O yi ti zora ti bun be tuŋ ka chɛ a ti turi yi ba. Yi tab zaaha chaŋ de Ankara kuna mali de dagɔri ŋɔ. Yi mali dagɔri so. Yi ku mali o nyimbi sabisi la mini jiri gbula nima. Yi gbena yi ma piɛ bahi ni ti tuma yo. Bin chɔm o. Yi na kpɛna ti n dima ŋɔ fiila. Yi ni baŋ ni maa n dɔɣiya. Tuzom Naawuni gari ka tindam yɛtɔɣa ŋɔ yɛtɔɣa bula ti bala. Ninsal ni su wɔbigu kukoli n-zaŋ chani ti nyari soonsi. Di mi zuŋɔ yɛtɔɣa ŋɔ maa a mini kpaliŋkpaa yɛtɔɣa n-di nyɛli. Ka a bi zaŋ yɛtɔɣili ŋɔ ka a mini kpaliŋkpaa kpe taba ka ti mali li zaŋ chani kuritinim ban nyɛ karimsi ŋɔ ti yi daa niŋ. M ba kɔŋ daa na kpi ka n fabilira, ashee di na n sheerila n gba zuɣu ni. M be yi da ni kpi hali ni zuŋɔ, n yɛn ni n tɛhi tɛhi n ti tɛhi ka n tɛhi n ŋmala ʒiri n tɛhi ka n tɛhi ŋmala. Ninsal ni tooi yɛn su wɔbigu ni a zaŋ ŋmɛri soonsi. Yɛtɔɣa bɔ n-ti bɔŋɔ? Garikatindam. Ka garikatindam ti kuli che kpalimkpaa ka doli mi n-kuri ti yidana, ti yidaana. Oi! Ka ti ni na yɛli shɛm Nyam Dauda, a mi garikatindam lee yihila kpalimkpaa suhu bee yɛtɔɣa boli ti bala? Niriba ʒirila yin yahi n-yi tinduya na ka a ti tibi ba. Zuŋɔ nyam bia maa ni chani shɛm. Nyam bia maa o ni chani shɛm. Ka nyin ku kɔŋ a ni yɛn niŋ shɛm. Garikatindam bukaata bɔ ka o kura o lee yihila kpaliŋkpaa suhu bee bee yɛtɔɣa boli ti bala ku nyam di kana m-bɔhi hali. Ti nyɛ Dagbaŋ pam ni yɛli ni yaɣa mɛri yiŋ ka laa maa. Oi, Naawuni ti ti nasara. Yi ŋɔ tiŋgbana din gahim ti ti mini Ami. Yi ŋɔ tiŋgbana din yiɣisi n-zabi ti zuɣu. Domi ka chɛ gari ka tindam ni ti pali ya shɛli maa. Danaa mini doo ku neei biɛɣu, ma paɣa ni doo bihi m-bala, ka bɛ diɛmda chaali ka di ti zaya ni di wurim daŋ. Ka di ti zaya ni di ŋmam daŋ. Gari ka tiŋdam, Apolɔtina yi dana dunia. Gari ka tiŋdam, Apolɔtina m-bahi dana yoli. Ka shɛli zuɣu doo ku neei biɛɣu zuɣu. Ka shɛli a bia doo ku neei biɛɣu zuɣu. Lasi. Ayanam. Bihi maa bɛ wula? Mba mba n kuli ʒila yiŋ ka bia ti kana. Naa booni ma ka n yɛri ŋuna boli ka Mariam yɛn doli na ti ka Yɛlima ti ni bɔrila binshɛɣu zuɣu maa ka a saai ni n-nyɛ a mini a yi kpɛrilan yɛtɔɣa ni ka ti bɔra. A bi bɔŋ a yi kpɛrilan gari ka ti ni. Yi ni be ya ŋɔ tumdi tuun shɛli ka a ʒe o nyaaŋa dindin ka gurigi lan maa, ti mi di zaa ka simdi. Di zuɣu ka n bɔra ni n kana ti yɛli. A yi bi maag a maŋa bee a yi bi yihi a nini ka chɛ a yi kpɛrilan, bɛn ti doli li nyaŋ. Naa maa daa kana, ba kɔŋ ni daa kana nti zaŋ o tizɔpaɣa mali ka o zaŋ o zili ni o yɛl o yɛlimaŋli. Ka o yɛli ni o ku gum, ka o yɛli ni shee ka o yɛl o yɛlimaŋli, ka o yɛli ni o ku gum. Ka m ba ba kɔŋ yaha biɛɣu bi neei ka n ba kɔŋ kana ka di nyɛla nyin ŋun ʒiya ŋɔ mini sɔŋ ni a yi kpɛri na ti tumdi lala tuun biɛri o yi niŋ binshaɣu n di nyɛla nyin yɛn sɔŋ ʒe o nyaŋ kankan ka guri o lana a niŋ sa maa n ba kɔŋ tum maa di bi mali na baɣa ka o ni daa kana ti yɛli yɛltɔɣa shɛli maa o daa yɛlila yɛlimaŋli bee ka yɛlimaŋli n yabi yidan gba ni daa kana n di yɛn ni o bia zahim zahimli n tu gari ka tindaŋ ka o ma shiri kana ni o ti liri o ka n yɛl o ni o niŋ kuli n dahi barika ka n bali maa dim suɣuro ka o yɛn ni o ku gom ka n gbaag o dim suɣuro ka o saɣi ti ma ka lab kuli o ni lab kuli maa biɛɣu bi neei ka o nyɛ ŋun kana ka di nyɛla yi niriba ayi ŋɔ kɔbili yi niŋ ma bia maa ni do do shɛli ŋɔ di ka yɛn niŋ ka so ku tooi pabili ka di nyɛla yi niŋ suhupiɛlli ka yi yiɣiri jɛmda yi mali tim zuɣu eh di zuɣu ka n bola na maa n ti yɛla lala yɛltɔɣa. M ba Andani, naa n diya suhu. Yɛlimaŋli yɛltɔɣa shɛli zuɣu yi ni boli ma ŋɔ maa, lala yɛltɔɣa maa n yi kpɛrila na. Yɛlimaŋli man yɛl o mi, ya ninvuɣ so o ni mɔri ŋɔ maa, o pala ninvuɣ so o ni mɔra. Baansi din nyaaŋa yi tom niŋla mabihili ni taba. Dinzuɣu yɛltɔɣa yi ti kana yi sunsuuni ŋɔ maa, Di tuya ni kamaa yi niŋ wula, yi ʒini n-gbaai shaawara. Ka o yɛli ma ni yɛlimaŋli ni lala yɛtɔɣa maa ŋun pala ninvuɣ so ŋun yɛn yi lala yɛtɔɣa maa yɛla ni. Kaman yɛtɔɣa din ŋuna, man pun yɛla zino yi sunsuuni yaa. Man ni yihi n nuhi ni n naba ka chɛn ya, dinzuɣu yaa yɛlimaŋli lala yɛtɔɣa maa tam kaman saɣisi o mini saɣisi o bia. Hal lala zuɣu chɛmi kaman bi lan chani o yiŋa. Dinzuɣu yi ni boli ma na ti bɔhi ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di gbaai ma dabiɛm pam. To amaa n yi kuli, domi di mini m bi chani o yiŋ maa zaa yoli, ni maan labi ti zaŋ saɣisigu zaŋ ti o. A ni kuli yɛl o maa, m bi yɛn saɣi ti a. A ni kuli tum o maa, di ŋmanila nir ni bɛ ni zaŋ dɔɣi kuli buɣim ni ka di di nti nyɛ ka a yɛn taɣi li. A chani o ni a ti taɣi ti buɣim niŋ. Di zuɣu di tɛhi ni bia n-nyɛ o, ninkurigu n-nyɛ ma. A ni chani a ti yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa, n gbubi li mi ka ʒiya ŋɔ maa. Di zuɣu yi mi ni kpa ninvuɣ so maa zuɣu, ka yi bindiɛm ni ku nya o. Mi ya lala zaa. N je ni a ni ʒini kpe ŋɔ maa, bia ti lahi kana dahin shɛli ti bɔra ni m booni a dahin shɛli n-niŋ maa baya ka kamina. A mi ni chani ŋɔ ni kuna bɛ n-kuna. Lala ka ni na ka a yɛn ti kana. Di zuɣu malimi shili zaa n chani maa, cham ti tahi buɣim maa niŋ ka kuli ka boligu dali kpe a ni baŋ binshɛɣu ni nyɛ. A nya ti ni kuli kari o shɛm ŋɔ maa, ti ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ti o ŋɔ maa, di ninni m-bala. A kuli yo shɛm maa, di ninni ka a yo. Ti shimla yiŋa bee n-wurila yiŋa gba. Pa ninsal maŋa n-nyɛ ba, sai ka ti niŋ a yiŋa. M-bɔŋɔ ninvuɣ biɛri n-kuli bala. N-nyɛ ma. O ni kuli chani, o yi kpɛrila maa yɛn ka ni o nuu kana maa, o yɛn chaŋ ti tahi buɣim ni. Ni wula ka yi paɣiba yiŋa bɔri ni yi wurim yiŋa? Yi wurim yiŋa ka ti woli yi yɛtɔɣa woli ni wula, yi kɔŋko n-nyɛ paɣiba yiŋa. Yaa nyini daŋ yo n kana kandi shɛli ŋɔ maa nyin mini a yidana n yɛrila kpaliŋkpaa yi gbihira man bi gbihira n yi kanna n ti tuhi dana a soli yɛlimaŋli dunia biɛhigu di niŋdi ma la yoli Paɣa mi n-dandi puli n-dɔɣiri bia m-mi biɛri ni be shɛm ka mi bia wahala ni nyɛ shɛli. A yi dan yi bi garigi, di tu ni nyin yɛl o. Di tu ni a yɛl o. Hali bia maa, yi bi mi yi ni yɛn niŋ shɛm ti bia maa, dama niriba zaŋdila bihi n-yi tinzuya ni. A yi dan mi sokam mi o zaashee ni nyɛ shɛli bee sokam mi o yaa ni nyɛ shɛli. Ka ŋ-ŋɔ Baabu ti yɛn paag a, a mini o bia zaa sunsuuni kpalim paa. Ka o ka o ni yɛn niŋ shɛm, ka a gba zaa ku zaŋ o ʒili n-yɛl o yɛlimaŋli, ka chɛ bia maa, ka bia maa chani gindi la. Yi ka yi ni yɛn niŋ o shɛm, ka yi gbaai bia maa na nti bo bandi m-ba bia maa ʒili. Sokam ni baŋ ni bia maa o yɛla din muɣisa. Ti lahi na bi yi polo bee yi na kara yi ni yɛn gbaai li shɛm. Amaa yi ni chɛ bia maa ka o chani chandi shɛli maa, yi ŋɔ nim zuri yi nyaaŋa. Yi ŋɔ nima, bɛ zuri yi nyaaŋa. Di tu ni yi baŋ yi yɛn niŋ shɛm n-gbaai bia maa na nti ʒil o. Man yi kanna nti tuhi bia maa soli, n dunia biɛhigu zaa di niŋdi ma la yoli. N dunia biɛhigu di niŋdi ma la yoli. Dinzuɣu di tu ni a yɛli a yidana. A yɛli kpalinkpaa ka i gbaai bia maa n ʒi luɣu yini. O ku tooi tibi bia maa amaa ku gbaai n-yɛ bia maa na wundabili maa na nti zaŋ o m-bo gba ni m-bo o ʒili luɣu yindi ka bia maa ka o gba ʒi mahim ka o niŋ o Mata, a ni kana ti yɛri yɛltɔɣa shɛli maa, m bi lahi nya ni yɛn yɛl o binshɛli saha shɛli kam zaŋ o ʒina bee n yɛr o zaŋ kpa bia maa daalaafee ka o chɛ bia maa binshɛɣu ka n je li nuu ni biɛɣu ku deei ka m mini o biɛhi nim maa zaŋ kpa bia ŋɔ pam yuŋ ŋɔ n-ti yɛn sa wunti ba ma yɛn lihiri o bini maa man yɛn yɛn ŋɔ gari ka tiŋ dama loola o gbaari o suhu Dam ŋun yɛtɔɣa di kana yɛligu dana taali o di lee ku nyɛla dini dana o taali di nyɛ dini bibilifu ŋɔ maa o taali nyɛ dini chɛli kumsi paɣa n suɣulo di kumda Apolatina yi dana dunia Apolatina ba dana yoli ka shɛli zuɣu doo ku ni bia zuɣu ka shɛli a bia doo ku ni bia zuɣu kpalinkpaa a yaannim ni sana nyaaŋa a yaannim ni sana nyaaŋa a bi di a nyo Dana pala ŋun yɛn ba yoli Dana yaɣa yina dana pala ŋun yɛn kooti Dana dana ni nyɛ alaafee ni kpalikpaa a yaannim ni sana nyaaŋa Dana a yaannim ni Dana saba Dana yaɣa kpata ti bɔhisi hali ka ti chɛ bɛ zaa o mahi o a ba gari ka kuri baɣa dɔba shɛm ŋɔ ka naa kpii ŋɔ yi bi kpi zaa yi yi se zaŋ fa bia ŋɔ tuma ŋɔ chira la bɛ ka ti bɔ bia ŋɔ shee n bɔ tiŋli zuɣusaa n bɔ shee je ka ti chɛri bɛ zaa ŋun ŋmani ŋɔ yaɣa chaŋ ti be baɣa dira Mala naa bia ŋɔ yi bi kpira Yibili yi nyaŋo okonaŋ yibili yi nyaŋo katalibu kotum dunia. Yibili yi nyaŋo katalibu kotum dunia. Yibili yi nyaŋo okonaŋ yibili yi nyaŋo katalibu kotum dunia. Ka mo a yi bi mo ti yaa ŋɔ maa yɛla n bi jihira n bɔri mi ni a mo a yi mo n ti zali luɣu shɛli tara ka di bi nani ka n naan bo kpɛm bahi dama din bɛ shɛm ŋɔ maa yuŋ yi paɣa n bi jihira ti so kan kana yɛn ti bɔri ti yɛn n ba n dali garikatiŋ dam o daa yɛliya ni dana ni nya dana mi nyɛya amaa ni tim bia o yiŋ maa ni min yɛn tim bi so maa gbala n yɛn nyɛ saamba ka a shibiti ka zaŋ mi o ti tib ma ka laa bia ka yɛn ti n bɔrimi ni n wuhi garikatiŋ dam ka o baŋ ni bia yi ku ŋmɛlim bali na bali bali o zaŋ yɛriga n tim taba kpɛhi yɛlli din doli na garikatiŋ dam yi bi niŋ o lala o kpalim kpaa pɛm ma daw mani ma ŋun ʒiya ŋɔ n tia din ka yɛn zaŋ Dagbaŋ kpamba ŋmɛbu ŋahili na yi chana Dana min doo ku ne biɛɣu ma paɣa ni doo bihi Ŋun ma bala biɛhi ne. ka bi diɛmda chaali O ku tooi di. ka di ti zaya ni di wurim Bia ŋɔ ni o bɔrila dana shee ni o gbaai o na ti ʒi. ka di ti zaya ni di ŋmamda ka di ka O ma gbaai Apolati ka ti bɔ na dana yi shee dana ka a baɣa kani bumbɔnim ti niŋ bumbɔnim kaman mi ni man kpalim kpaa biɛri shɛli din wumma maa dana yoli garikatiŋ dam ka shɛli zuɣu Doo ku ne biɛɣu zuɣu ka shɛli a bia doo ku ne biɛɣu zuɣu kpaliŋkpa a yaannim ni zani a nyaanga kpaliŋkpa a yaannim ni zani a nyaanga domini a bi di a yo dana pala ŋun yɛn bahi yoli dana pala ŋun yɛn pooti dana ni nyɛ alaafee doo kpaliŋkpa a yaannim ni zani a nyaanga a yaannim ni zaba zuɣu Tina yidana dunia Garikatindam apola tina badana yoli Kashele zo doku ni biazo Kashele abi doku ni biazo Balengpa ayanim nizana nyanga Balengpa ayanim nizana nyanga Nabara Ana bin ya shara yan kimi na dana ya ba an ya dingar lai ayan kimi na dana Shanani ya lafi du kwalpa ayanim nizana nyanga ayanim nizaba zuwa Idifa, Idifa. I didn't go to Idifa. Eh? Idifa, Idifa. Eh? I didn't go to Idifa. Yawanda. Aye to sha. Juma. Masa kun zan la zan. Ka garkatun dan laro. Za ka ti yama to sha. Ko to cha. yɛli lala yɛltɔɣa. Ma mi mani yɛn ʒiya. N ku tooi chaŋ yi. Mani yɛn ʒiya chaŋ. Ayi. N yaba n da n ku tooi chaŋ. Mani ninkurigu ŋɔ yɛn zaŋ a chaŋ chani. Mam ti sa pun gbaari mi dali. N ku tooi chaŋ, n ku tooi chaŋ chandi maa. Lala ka dee n ba kɔŋ mini yi dandaabu maabu maŋa. Ka pɔhim je shɛli din ti ka ti ʒiba chaŋ maa ka di ti niŋ. Pɔhim maa ku tooi ʒiya chaŋ. Di zuɣu man ku chaŋ lihimi moto ŋɔ. Mani yɛn ʒiya Ni chaŋ. dali chira la ka n na bahi. Ka ti yɛn ni dee ti cham dee n ti liri gari ka tin dam. Man ku chaŋ laa chandi, ku chaŋ laa chandi zuɣu, ku chaŋ li biɛɣu. A yɛn naan ʒima chaŋ maa. A yi ʒima chaŋ, a yɛn kuli a yaŋ ka n kuna n yaŋ. Bee ka laa? Ka ba ko yɛn niŋ? A yi kuli a yaŋ ka n kuna yaŋ, n mi din yɛn doli di nyaaŋa. Shɛɣu bɛ yɛn niŋ, nyin lee kpɛm Yawa ma dan shiri ka ku chaŋ ti laa chaŋ. chandi. Ni na ʒiya ŋɔ maa n-chɛ ka a yɛra n ti chaŋ laa chandi. N ku chaŋ zuɣu, n ku chaŋ biɛɣu ni. Ni kpɛri nɔŋ ni. Ni wula? Hɛn, n ku chaŋ laa chandi maa zuɣu. Mam ti sa pun tɔɣi. N ku chaŋ. Ka di ŋɔ pa man yɛn ʒi n-guli a yino, n gba ni kuli nyɛ ma. Ai, ka a yino waɣisi maa nyɛ. Bibili yi nyaŋo, boko niŋ. Bibili yi nyaŋo, tatali boko tum dunia. Bibili yi nyaŋo, boko niŋ. Dana mini doo ku ne biɛɣu, ma paɣa ni doo bihi m-bala. Ka bɛ diɛmda chaali, ka di ti zaya ni di wurim bɛ daŋ. Ka di ti zaya ni di ŋmam daŋ. Ka di ka tiŋ dam, apɔlati na yi dana dunia. Ka di ka tiŋ dam, apɔlati na bahi dana yoli. Ka shɛli zuɣu, doo ku ne biɛɣu zuɣu. Ka shɛli, a bia doo ku ne biɛɣu zuɣu. Bia ni lɛbu nyuli niŋ ma ka. Yɛn wum. Hey! Bɛ kala nyɛ maa yɛla shɛm maa. Kum mira! Naawuni so maa mima. A mima ka n taabu dubu viɛla. Ma ni chuŋ yi wan taai. Naawuni so yi kpala gbaya nyɛ nyɛ saamba. Tɔ ŋuna mo chiri nyɛ nyɛ saamba. Maa wumya. Naawuni so yi ku yɛri ka n ku fama. Naawuni so zuŋɔ dabisili maa yi na yɔɔ din yɔɔ yaɣa shɛli polo din wurim. Yi na yɔɔ yaɣa shɛli polo ni wurim o. Mɛ mi n yɛltɔɣa. Yi mi so bɛ yi ʒi so. Yi mi n yɛltɔɣa. Di chɛ ka n so yiɣisi. Mɛ mi ma. Naawuni so. Yi mi so bɛ yi ʒi so. Naawuni so ka yili maa. Zuŋɔ maa n funa na. Shi ya kan nɔfula maa ka nyɛ binshɛɣu ni yɛn niŋ. Mɛ mɛ. Ka tin dam n bɔrimi ni a baŋ ni a kpaai kpam niŋ buɣim ni. A daa ni dana ni nya to dana nyɛya di guula gba doo ku nyɛ biɛɣu nyɛbu. N bɔrimi ni a baŋ ni man taabu di nyaangi zaa di kaali heere man taabu zaa di pa zujuŋ ka naɣila tuui tiŋli. To doo ku nyɛ biɛɣu o di saɣam zuŋɔ di ŋuna nyin gari ka tiŋ dam a moma bɛ a nyaŋ ma n paɣaba zaa ni n bihi bi tu maŋa. Chama! Yo! Kubili ni niŋ ka ŋun bi baŋ ka kukurili niŋ. ku ne biɛɣu. Doo ku ne biɛɣu. Nyini yisima. Doo ku ne biɛɣu. Wai. Kpalinkpa. Tuumboɣali tum ma shɛm maa. N yɛlima ni mina n bala tiŋgbani ŋɔ ni ka biɛɣu bi neei ka doo ti ku neei biɛɣu ti do do shɛli o ni doya ŋɔ a ŋma ʒiri doo ku neei biɛɣu yi kpi tiŋgbani ŋɔ ni hali bua noo piɛɣu nahu sombi yɛn guugi ni baribi zaa man dee bia ŋɔ nyɛla ŋun kpi bia ŋɔ na niŋla asahama doo ku neei biɛɣu doo ku neei biɛɣu so ka yiŋɔ din ni sɔŋ doo ku neei biɛɣu bia ŋɔ kpimi maa. Wai! Wai! Nini, n niŋ chɛla a saha ka yiɣisi. Bo nyɛ shɛti jia a ku yɛ shɛti maa boyini ka boyi la nyɛ jia bia bola sali kuɣa n saɣi di saɣaya shɛti Suhi maa zaawuni maa ma doo ku neei biɛɣu sa kpiya ma nini ni ku neegi ma gba ʒi nyaanga suhu yiɣisi naɣila suhi maa ma gari ka tindan n kpɛhi ti zɔri dana yinyari ka n bahi ni ti maali suhi maa kan bayi ti yi ku niŋdi binshaɣu kam kan baa ku fa n ʒiya ka kuli bi garigiri ma ai binshɛli din nyɛ din biɛni yuŋ maa ŋuna man suhu ni so ti saɣam saɣamdi shɛli ai Jinjo ka bɛ fa n ʒiya maa dotali maa ku zaŋ fɔ paɣa mini doo ku tooi niŋ yuŋ dahin shɛli ka ti mini ma ka ti pusi ʒi n bo dana shee hali n ti nyɛ o ni do yili shɛli din nyaanga n gbihira ka baŋ ku maagi o maŋ ʒiya hoo daa bi ŋmani baa be dundɔŋ ni anda ka ti ni maa nyama ti chani luɣuli kam ka bi turiti Ayanim ni zaba zuya Bokonang Gibele yinyango Atale bukotum dunia Gibele yinyango Bokonang Gibele yinyango Atale bukotum dunia Gibele yinyango Bokonang Gibele yinyango Atale bukotum dunia Manjula yoli yabla ka sako ya men nan bo maga ka tindam da fiye biyo ni yelle ko ti sen yelle eh wonye ma rabbi on wala ala nyam maga ka tindam bi ma woi mami ban kwa un ni jema woi un kona to ta yin na ma'al mami ban kwa un da ko bi ma chanchi ya ngo buhi pun dun su kun gbala ama kan ka ban kwa un biya na yin ya ba she gba ngun to bo ne maga ka tindam biya ngun biya na won sa waran kwata yon woi e shi kan kwa dira maga ka tindam da ba dira woi wa ka kwata waran kwata mo un kona to ta ma mi ne na ma'al tin bu to shi wa ka bi men ba la ti sa che mo la song ya ti cham ti sahla la ma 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 chan do so ma war ma sa ka bu ngba na war ma na biyan la dum di nungba at ma shari'a wa Ayanim ni sana Bokonang Gibele yinyango Tatale bokotum dunia Gibele yinyango Bokonang Gibele yinyango Tatale bokotum dunia Gibele yinyango Bokonang Gibele yinyango Tatale bokotum dunia Dana min do ku ne biao ma paɣa ni do bihi m-bala ka bɛ diɛmda chaali ka di ti zaya ni di wurim daŋ. Ka di ti zaya ni di ŋmam daŋ. Gari ka tiŋ dam apɔlatina yi dana dunia. Gari ka tiŋ dam apɔlatina bahi dana yoli. Ka shɛli zuɣu doo ku ni biɛɣu zuɣu. Ka shɛli a bia doo ku ni biɛɣu zuɣu. Kpaliŋkpaa a yaannim ni zani a nyaaŋa. Kpaliŋkpaa a yaannim ni zani a nyaaŋa. Ʒinima. Dana. Ka shɛli ya. An di saha. Bɛlima. Nyɛma kamina. Ba kana. Wani ti zo paɣaba la. Mo ye yawan kpayin kpa shɛli bi nyɛ nima. Wani ti zo paɣaba na. Bin ku dabja ye n baba ka a che dana niŋ mo nima. Oh, dana. Dana. Man yɛliya mi ya balima man daa yɛliya dana ni nyɛ alaafee. Nyɛma lam na salima ka mana ka yi duɣi ŋuna ku tooi diishe sala ku ʒinya ku kɔɣa bɛ duu ni niŋ shiri niŋ o dini ka o ni man yɛliya mi ya a yi kpɛhim bia yin yɛri o n kpaŋ n ʒiri niriba ka na yino ka n tiri ba ka o kpari ma chani tinsi n ka n tiri ba ka ti paai man kpalim kpaa bia ka n kɔŋ o tibbu oi ka mani gari ka tindan pɔra o nyiriga o ne ka o kpɛhi dana yin yɛri to dana kpaŋ ya to doo ku neei biɛɣu bia o chaŋ gbaya ni ti kurugu a ka a ŋɔ maa nyɛ ŋuni nyɛ ŋun ka a mɔri ma tima la ka a mali nyin gari ka tinda timdiba la ka a mali nyin maŋmaŋa ni ku bɔra dee ku bɛ yin yɛri kpɛhibu wuya ka n ku o a kana bi o ya paana ʒimiya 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 luɣu yini wuɣi yini o ku tooi niŋ binshaɣu ku ʒiniya yisim ka o nyaa yisima kamama dana n bala dana kpaŋya dana kpaŋya Kpaliŋkpaa dana kpaŋya ya dana kpaŋya a niŋ guu karigu maa pam an chaŋ karigu maa pam an go karigu maa pam a Naawuni yuya ka a nya danaa ti la amaa na nya din garili to danaa kpaŋya di che o ma o ma ŋun ŋuna a ni ʒi o gili dunia zaa m bi nya di ti la o ti yɛn bahindila dini. Bɛlima. Karkatin dam. Man ka tum la tuma ma. N sɔrɔ a mi. Man ka tum la tuma ma. N sɔrɔ a mi. Man ka tum la tuma ma. N sɔrɔ a mi. Man ka tum la tuma ma. N sɔrɔ a. Man ka tum la tuma. N sɔrɔ a mi. Kibili yinyango, okonang. Bibili yin ya 3 and 4. Ka n doli hali ni o yiŋ dundɔŋ ni n ti deei danaa doro ma n zaŋ niŋ o paɣa ka o kabina ka m mini o zaŋ tabi yiɣi ti n zaŋ tabi yiɣi ti sheela mɔɣuni guŋ gbuni ka o neegi o nina ayi n nyɛma o ni neegi o nina ayi ka n barigi ka che o ka na guhiri o dama n yɛn niŋla bindirigu ŋɔ n di n naagi ka n puli alu ka n liri kpalinkpaa o yiŋa kpalinkpaa ni bɔri shɛli o n nyɛli. Ka di ti dama ti sino yiŋɔ ŋun bɔri ni o deei yiŋɔ su nyin ŋuni. Mani gari ka tiŋ dam. Bibili yin ya 3 and 4. Ai na kamna ti liri ma. To man liri amma. Man liri amma. Ka yɛn tooi niŋ. An yɛn zaŋ shɛli niŋ kana yiŋ ti liri ma maa. Ka man liri a na an yɛn niŋ shɛli niŋ ma. A daŋ nyɛ kpalinkpaa maa. Ka a daŋ nyɛ o bia maa. Nyin ŋuni. Bibili yin ya 3 and 4. Zom Naawuni ba nyin kumba ti ka n lee zaŋ ma nyɛvuli ŋɔ tirigi zom Naawuni. Naa ni maa ka ti niŋ a yɛn niŋ so shɛli kam a yɛn doli ka ti di paɣa o nyɛvuli nyin doli a yɛn naa ma bia n-nyɛ o ka sino yiŋɔ o pa yiŋɔ. Baba naa ni bɔha ti ti. Ka so yɛn pii ka taa ka a biɛɣu dali bee. Danaa kpaŋ bi dali ka n deei gbala n kpe o yinyari ŋɔ a lan ʒiya maa. Nuzuɣu din nyɛla o tabuya nyaŋa mi n zaŋ o tooni ka o zaŋ o kpɛhi kpamba. Bibili yin ya 3 and 4. Ni bɛ shɛli din se n-neei ŋɔ danaa ka a yi bi di a piri o nyɛvili din yɛn pahi daba ata dali maa man nyɛla ŋun yɛn kɔŋ nyɛvili. Bibili yin ya 3 and 4. Ara pun pam n piri bi zuɣu ka i kpɛhima yin yɛri ka n baa yiɣisi zani n tibi ma ka i lan labisili niŋ ma ka n kana ni n ti wuhiya ka i baŋ ni ka i mɔri binshaɣu n bala. N na ʒi n yɛli. Ka n ʒini yiŋa ka nya ka a kanna di soli ka n tɔha maa a yi ti nima ni laba ka n tiŋa bɔhi maa ba ka o yɛla binshaɣu din nyɛ maa. A mi a ni bɔhi ma ni zuŋɔ dabisili bo i kum dabisili a mini a yaaŋa ka che zuŋɔ i kpe mii ni mii vili nyingoli ni din chaɣi kuyi zaa. Dana. Naɣilan biɛhili. Bibili yin ya 3 and 4. Tumba nam tuma. Bibili yin ya 3 and 4. Piɛla ŋɔ ka piɛla m-bala, Ajana piɛla m-bala. Na chani mbɔ mɛ ni shɛ nya di bin diya. Ai. Kai ya ma mun ya ji nya piya ma. Man bi nya piyo. Man bi nya piyo. Ko ya won nye bua. Ai ka bosi. Ya won nye bua. Ajana piɛla m-bala. Kana kana kana. Kana daga digo digo tinga tango tango hoya hoya kan sine sine pete bunna pete bun kalango kalango ngara peta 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 war ani ma jukan kan ju to bala war. piɛla ŋɔ pa piɛla n bala. Ajana piɛla n bala. Laɣadini. An kɔhi ma laɣa shɛli maa ka n yɛri maa. N kɔhi n diɛm kɔhi bee nimmohi kɔhibu n bala. Ka pa nimmohi kɔhibu a deei liɣiri bee? N yɛn kɔhi man kɔhira miliɔn bibayi. Ajana piɛla n bala. N bɛ yaa lan kana yi ka ti chɛ ka n kpaari daɣari kom ŋɔ chɛna. Oi, ai di nyɛ daɣari ŋɔ ŋuna yi paai yaŋa ni su dee zaŋ a za kom. N ti yɛn kani n daɣam n yi n ta ka a kpɛ n ti deei n huun ti a ta tiŋa. Wai! Jɛnda, hom ti a tiŋa ŋuna ni tooi nyɛ shɛli taa ŋuna amaa ŋɔ maa ŋuna ku tooi kpuɣili taa. N bo Naawuni mi bee? A mini ka yuun ŋɔ kaman ŋɔ binkpaan tɔbu ni zaa ti ku ŋmɛ binkpaan tɔbu ka kuna man pilila nɔ. Ajana piɛla n bala. Ŋmaagi namda a piri zuɣu kuli ye. Kan ka ti kpɛ pɔi. A yi je kala n bɔra an kuli ye ŋmaagi namda. Di yaa ni nyaŋa ya. Sabila wara sura ye. Fi sabilillah. Yan kɔrɔ dɔ du furuma la te da Fi yɔgɔ. sabilillah. N yan kɔrɔ dɔ du furuma la te da yɔgɔ. N tabi za yi na i bɛ kiiri tɛ fu. Kama tɛ ye kɛ kiiri tɛ fu. Ye o ye. An to so. Isa caman fa tɔɔrɔ ti do. Bole This place is the Christian house. Wula. So we have to change the beat. O ban bɔn maa dole dole na. Eh, kawula ka tiɛni. Won't you say God? You are the most the kamina ma kema kem ka sa. You are the Lord of God. You are the praise man horn. Praise man. There is one like you, Jehovah. Ajana piɛla n bala. Eh, wai changu ba arziki ŋuna n naari gbubbu yɛltɔɣa. La. Eh. Eh, wai a. Maŋa to nyɛma maŋa bi mini zum mini liɣiri zaa amrobes n ku zuma ka zu liɣiri tabili domin yɛn ku bahi liɣiri. N to dɔɣi bia ka suuna ka ka kɔŋ piɛɣu. Wai ta ku tooi chɛla alizini nira mi ku tooi chɛla ti ku kɔŋ. Bu yɛli zɛ nyɛ o ka bi nyɛ wa. Bi pɔnti ni n kɔrigi ba. Ajana piɛla n bala. O garisimi ka to ka miɛha ka nyo. Yo garisimi ka to ka miɛha ka nyo. Luɣu shɛli polo beni ka bɛ booni li jaangbɛhi ata bom nachimba ka bɛ chaŋ dabari maa ni. Dabari n-nyɛ li to amaa di bɛ n-gari luɣu shɛli polo din zimsa. Wai! Ajana wula. A bɛ lahabali bɔ ni. Lirigu n ku liri ti zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ti yɛn niŋ shɛm shee di lan labi bo nachimba. A mi din kuba ka ku chɛ ka a suhu doya. Wai Naawuni ka wula ka nyɛ gba bɛ kpe ka bɛ kpe yaa bɛ. A ma jɛŋ ko ma lɔhi ma maa na. N jɛ munafiki yɛltɔɣa. Isma, Isma. Yalamba 1 and 2. Yalamba 1 and 2. Yalamba 1 and 2. Kama kumla nire no me yala soya. Pangule ka pa soya. Soya ma nire gbemi. Pa soya nyel. Soya nyo. Ka to bang nyo ma. Ye ko janda hiba. Nda ba te ni soya nyo na. Ka wala ni soya nyo na ngule. Ah! Yalamba 1 and 2. Asho ngo kumbala. Akaba kama kama neno bandiru ngaya ade. Yalamba. Yalamba 1 and 2. Kura. Kura. Kale. Yalamba. Yalamba 1 and 2. Ntala dahanyini wuntanirlwa. Na uzo biba yibe yipfulu. Mbiba yibe yipfulu. Yanang ma anzang malla kan kulon. Yalamba 1 and 2. Nyama. Aye na tuma wuntan no lwa anya wuntan shedan fuhno. Zanchen agbate me. Mpo me kabelase. Kan yibe nyempi wo. Am barne shali fo won ta. Mpo nyempo mo ya bishaka mtiba ta mpo le na wunzui. Ma ye chama yin do don te ma be ka samba na kan yama. Ayo tun don kan pana. Aku to tuma wuntanga. Ni zanchen Yalamba 1 and 2. Kola kun kambo tanga. Atilma ne leba katanga. Jimde kuna pari kira pona bian lutong bang. Hey! To bi lura no daganse. Din yen show. Mane fun na ye to ashen ma ni leba katanga ma. Man yu lab ni na akir katanga. Ni na akira to la makatanga. Aye! Ya to la makatanga. Yalamba. Shama. Yalamba 1 and 2. Bo. Yalamba 1 and Nto da kan cioni. Ku yenin to da ku yenin to. Ko ku gbaye to ma ku gbaye to ma ti ya wona gba wura ko no ko ncham ka dana ti do kun don tanga. Thank you.